Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyazhirahu 'alad dini kullih walau karihal kafirun walau karihal musyrikun walau karihal munafiqun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Amma ba'd. Fa aqulu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billah. Wala haula wala quwwata illa billah. Wala haula wala quwwata illa billah. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, man shalla 'alayya salatan sallallahu alaihi asyra salawat. Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyul karim wa inna insyaallah minasyahidin. Yang ulun hormati Ketua Yayasan Ma'hadil Datu Aling sekaligus sahibul barnamij yang punya acara. Yang ulun muliakan sahibul wilayah, yaitu kadis kita, kadis tungkap ya. Iya. Ini penguasa di daerah desa kita, sekaligus itu adalah bapak kita. Tidak ada jabatan tertinggi di desa ini kecuali beliau. Kalau nang tinggi awak, si Dene, kira-kira aja wong lu kada nanding lah. Bakira-kira aja, jadi muntah salah ngarannya bakira. Terima kasih. Belum tuntung penghormatannya lah. Nah, kepada guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat di jamaah mau di Rasul sallallahu alaihi wasallam di Ma'had Datu Aling ini serta wali murid ya. Bapak atau ibu majelis maulid rahimallahu taala, terlebih ini kuncinya pengatur acara. Amun sidin kada menjulung-julung biar hendak berucap pada Allah ya kalau ulun ni amun pian padahkan memberikan tausiah berat benar rasanya. Nang iya benar adalah ulun ni basiraturrahmi. Reoni datang ke tempat nang pernah ulun kasih mengajar. Dulu berjalan batis. Wah ini tetap juga berjalan batis. Pernah hal pian melihat ulun berjalan pakai tangan. Berjalan batis. Jadi tetap aja. Jadi mun tukang ojek tuh lah. Jar berjalan aja kah? Nyaman jawabannya. Koler beting kaung tuh. Cuma mun kada cukup jaga jangan lempang ya oleh tukang ojek ya kan. Ada nang ulun catat dua hal di sini ketika ulun mengajar selama 2 tahun tentang beliau ini. Sidin barahan pakai sah tadi
Jadi penceramah itu dasar bujur bekesah. Siapapun tuan guru teman bekesah. Kenapa? Karena 2/3 Al-Quran adalah isinya kisah. Sepertiganya tentang hukum dan tata cara bermuamalat. Sisanya kisah. Kisah yang menjadi contoh bagi umat-umat berikutnya. Pian buka surah Hud ayat 11, mudah-mudahan kada salah. Bujur itu berarti lah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa kullan naqussu 'alaika min naba'ir rusul ma nusabbitu fuadak. Setiap nang kami ceritakan cerita-cerita Rasul kepada engkau wahai Nabi Muhammad. Untuk apa? Rasul dari Adam, Idris, Nuh, Saleh sampai Sayyidina Muhammadur Rasulullah SAW. Untuk apa? Manusabbitu bihi fuadak, untuk menetapkan, membuat istiqomah hati engkau. Ilustrasilah, umpama nih sidine bekesah lawan murid atau lawan siapakah tentang orang dahulu. Kadang nyamannya nangai maulah pesantren nenek penuh dengan perjuangan. Mama di rumah bekesah Abah Hikam nangai membuka hutan tuh di sini ini ada babi, ada sawah, ada macam-macam. Kada jadi macam ini, Bang. Ikam, nah hanya tantangan nang macam itu sudah mundur. Nah, jadi kisah itu artinya apa? Kalau kita mendapat problem, mendapat halangan, kadapian jangan dapat halangan. Tuh rasul-rasul terdahulu sudah dapat tantangan. Nabi Ibrahim musuh dengan siapa? Namrud. Nabi Musa musuh dengan siapa? Dengan Fir'aun. Nabi Musa, Nabi Yusuf siapa musuhnya? Saudaranya sendiri. Adalah dia orang bakalahi bedang sanak, ada bener. Adalah guru orang berselingkuh, dia kawan ceritanya, ada benar. Ada perselingkuhan. Ada percintaan. Cara bulah wadai untuk aja di Al-Quran ada. Percayalah pian. Rasakan dada guru yang membuka mulai suratul Fatihah sampai surah An-Nas kadada. Coba cari lagi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Tanya kepada orang yang tahu apabila engkau tidak tahu. Paham? Kalau mau belajar buat untuk tanya siapa? Acil Un? Kalau mau belajar roti pisang, tanya Acil pisang. Kalau mau ilmu kabal, misalnya Sidin kabal umpama, batakon lawan Sidin. Amun inya misalnya tepung sekian, gula sekian, santan sekian, susu sekian, itu bukan Quran, itu buku resep. Bujur kada? Nah, tangguhin aku orang Jawa, orang kada? Kada, orang Banjar. Jadi apa tadi hikmahnya? Cerita-cerita yang diberikan kepada Rasulullah, cerita Nabi Adam, cerita Nabi Nuh, cerita Nabi Musa, cerita Nabi Yusuf diceritakan kembali kepada Rasulullah untuk apa? Untuk mengkuatkan jiwa dan raga Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita bagaimana dikuatkan? Diceritakan lagi oleh para sahabat melalui hadis-hadis, diceritakan oleh para ulama sampai kepada kita. Jadi jangan koler mendengarkan cerita, karena itulah bekal kesimpulannya apa tuh? Bahwa kada kita aja nang bermasalah, umat-umat terdahulu pun demikian. Pahamlah. Shallu ala Nabi. Nah itu. Ulun kada menyangka akan mentafsirkan ayat ini nih. Amanah
amanah. Kayak apa lah? Maka sudah baca catatan seorang nak. Mulai rumah cagar kada pakai guru ini. Nah, jadi kalau kita mencoba beginilah. Jadi yang hendak ulun sampaikan pertama, pian sudah berada di taman surga. Kenapa? Kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza mararta biriyadil jannah farta'u." Kalau ya Rasulullah, mariyadil jannah majalisil zikir. Di dunia ini ada 2 raudhah. Taman surga itu ada 2. Satu adanya di Masjid Nabawi Madinatul Munawwarah. Sebelah kiri daripada masjid itu ada makam Rasulullah. Antara makam dengan mimbar itu adalah disebut dengan Raudatun min Riyadil Jannah. Satu tempat, satu taman daripada taman surga. Itu nang dirabutakan orang. Kenapa? Karena di situ tempat mustajah mainnya segala doa. Badoaan apa pian? Mun badoa cagar kawin, mun wani bini kada kabul sok. Yang nang jasiden tadi langkahi apa mayat aku. Be sudah bini mati lalu dilangkahi. Napa jorang Pak Haji dilangkahi? Amanah nang arwah juga jar. Nang apa teh jar? Bila ikam hendak babini langkahi mayat aku dahulu jar. Nah. Raudhah kedua di mana? Yaitu majlis zikir seperti ini. Artinya apa? Ketika kita berdoa di majelis ini, Allah akan kabulkan segala doa. Mudah-mudahan Allah kabulkan doa kita. Mudahan negara kita jadi negara yang aman. Negara yang sejahtera. Terlebih kampung ini menjadikan kampung yang aman, sejahtera, berkah daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan dikabulkan seluruh penduduk kita menjadi dikabulkan Allah segala hajat. Yang sakit Allah sembuhkan dari sakitnya. Nang belum kawin, insyaallah ada kawin akan. Cari duitnya dahulu. Belum mana. Kadal nih mana kabul hari ini. Soalnya janji Allah nih. Oh nang kalima. Menghadang jopang sakanya bongkar saurang. Nah. Kenapa Allah itu berselawat? Malaikat berselawat kepada Allah, kepada Rasulullah. Maaf. Kita lihat siapa garang Rasulullah itu. Dalam syair itu napa jar? Qalu ya Jabir, inna awal khalqin qablal asya'a nur Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam adalah nur Nabi Muhammad. Surga belum, neraka belum, Adam belum, Hawa belum. Itu sudah Allah jadikan nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi. Nabi-nabi terdahulu sebanyak 24 rasul itu semua terlahir di tanah Mesir dan sekitarnya. Hanya baginda Rasulullah yang terlahir di Makkatul Mukarramah. Bagaimana Allah memindah nur itu dari Mesir, dari Palestina ke Makkatul Mukarramah? Siapa yang membawa? Ringkas cerita, Nabi Ibrahim alaihi salam beristrikan Sarah. Dalam perjalanan rumah tangga beliau tidak diberi karunia Allah keturunan. Tetapi Allah memilih Hajar menjadi tempat untuk nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal Siti Hajar sendiri adalah pembantu daripada Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Tapi karena amanah dari Allah akan supaya menikahi Hajar dan atas usul daripada ibunda Siti Sarah, maka dinikahilah siapa? Siti Hajar. Ringkas kata, hamillah Siti Hajar. Semua isi rumah Nabi Ibrahim, termasuk Siti Sarah sebagai istri tertua,
Jar bahasa Banjar himung benar. Suka benar. Tapi setan tidak pernah putus asa untuk membelokkan pikiran manusia. Sarah, pina asik benar leh. Itu abahnya lonang anum. Mulai itu. Jar, banyak lanang anum pada nang tuha. Maaflah kalau ada beganding nang tuha nang anum. Ulun kada bermaksud menyinggung. Cuman alur ceritanya macam itu. Allah ya kan. Tahayut tadi jarulna. Nya ada nang kaitu sama panitia. Tahayut undalah tahulah aja. Nah maaf namun kaitu. Kisahnya kada kau ditinggal gurain itu nah. Jadi lahirlah. Apa namanya? Bukan lahirlah. Hamil tua. Tahu hamil tua? Nah, ganal benar batianannya sudah. Allah menginstruksikan agar Hajar dijauhkan, dibawa dari hadapan Sarah, atas mintan Sarah. Kada nyaman melihat. Itu kan hanya skenario daripada Allah Subhanahu wa taala. Di atas tunggangan diandaki beberapa bekal. Diandak bini di situ. Nah, ujar nang si Hajar nih kemana mantar. Jadi dijawab Ibrahim, inilah perintah Allah. Entah berapa perjalanan lamanya, hanya bermodalkan onta, terkadang jalan kaki. Sampailah di lembah Mekah. Kenapa disebut lembah? Karena Mekah itu dikelilingi oleh gunung-gunung, di bawahnya itu bagian bawah lalu disebut dengan wadin, lembah. Kata Nabi Ibrahim alaihissalam, ini askantu min zurriyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal muharram. Ulun menempatkan anak keturunanku di satu lembah bi ghairi zi zar'in, tidak ada tanaman, sabailah rumput kadada, batu cadas semuaan. Batunya kadada celah-celah tanah kadada. Batu bang jakainya gonal kayak rumah. Ada kita sini batu juga, cuman di sela-sela batu ada tanah. Ini kada. Itulah kenapa di sana tuh rumah itu bertingkat. Jangan kepanjangan gana gurana. Oh, ujar sidin, ibu-ibu kadunung panjang, ada nang laki-lakinya, ketujuh nang lebar kalau lah. Nah, lain ya terjemahannya jadi ketahuannya. Iya kayaknya kayak itu, ini ketahuan tuh lain terjemahan gue ya. Nah kelas 12 paham mana. Cuma satu nang ulun pinta Allah. Faja'al af'idatam minan nasi tahwi ilaihim. Jadikan hati-hati manusia seluruh dunia ini tahwi, berpihak, punya keinginan kemana? Ke Makkatul Mukarramah. Adalah nang di sini kada hendak, kada dakla hendak barataan. Kita tulakan kumulakan duit. Menabung lawan paguruan. Niatakan dulu. Niat nang utama. Lahir Ismail. Bekal hampir habis. Nang dimasak kadada, nang dimakan maginnya. Nang diminum kadada. Kalau ada sumur. Kalau ada napa gelombang jauh orang sungai, jauh orang hulu sungai gelombang sumur to. Sehingga ringkas kata Ismail kecil mengalami dehidrasi. Apa? Kekurangan cairan. Tanpa laki, kada ada laki, Bu. Nah, ada aja buaya orang sanggupnya menghadapi hidup ini tanpa ada suami di sampingnya. Orang yang luar biasa yaitu Sayyidatuna Hajar.
buat pandangan Hajar ke sana seakan-akan ada air. Fata Morgana. Lari ke sana. Dari Bukit Safa menuju ke Marwah. Sampai di Marwah. Ternyata kada. Bulik pulang. Sampai 7 kali bulik. Atas izin Allah Subhanahu wa ta'ala. Diinjakkan kaki Ibrahim. Maka muncullah air dari tanah yang tandus tadi. Maka Hajar, Sayyiduna Hajar berteriak, Zamzami, Zamzami, Zamzami. Ini bahasa Ibrani kalau kada salah. Kumpul, kumpul, kumpul. Kahihimungan lawan tangan. Mahirup gasan saurang, hirupakan gasan anak. Nah, ya ini yang kita sebut saat ini Ma'u Zamzam. Sekian lama air ini tertimbun banjir sebelum datangnya Rasulullah. Ini ada ulun potong kisahnya karena sampai jam 12 pemakanan pangjar. Tapi mun dipotong ada nyaman lah. Jadi Nabi Ibrahim alaihi salam meninggal meninggalkan menetapkan hidup Nabi Ismail dan Siti Hajar di Mekah kadada orang. Jadi dengan hikmahnya tadi, lalu burung di atas, burung tuh instingnya melihat mencium di mana ada air. Nah, jadi berkerumun di atas. Melihat itu orang Arab sudah mengerti kalau burung-burung itu banyak di atasnya, maka di bawahnya ada air. Maka bertangan lalu ini pertama kali Allah mengabulkan doa Nabi Ibrahim alaihissalam. Apa tadi? Faja'al afidatan nas tahwi ilaihim melalui. Jadi harus bermedia, harus beralat, jangan kada beralat. Alatnya apa? Mengundang orang ada banyu. Beizin Bunda Sarah, Bunda Hajar umpat diam sinilah. Silahkan minta banyu umpat. Ya, cuma sumber kehidupan. Datang loang akhirnya di sekitar Mekah itu banyak penduduk-penduduk yang ikut serta. Dan mereka itu masing-masing membawa rezeki dari kampung-kampung mereka. Sehingga Ibrahim ikutlah hidup tinggal bersama dengan berkat air Zam-Zam. Setelah dewasanya sebagaimana itu maka Ismail alaihissalam dinikahkan dengan suku asli Mekah. Jadi juriat daripada Ismail alaihissalam adalah suku asli bangsa Arab yang ada di Mekah situ. Istri pertama setelah kedatangan Nabiullah Ibrahim alaihissalam pada kediaman Ismail diperhatikan oleh Nabi Ibrahim alaihissalam tentang menantunya. Setelah pulangnya maka dia berpesan, Ismail gantilah kena pegangan lawang tu nah. Itu isyaratnya. Mun aku sudah boleh kena ganti nah. Anu lang engkol lawang ngarannya napa nito? Mun bahasa Banjar. Nah, pegangannya nito. Tahu mah di sini napa nito? Bahasa kampung gin lah, kada mengalih-alih. Nah, anuan lawang. Amun di kampung ada hulun mun nya kada tali nang jadi. Mun nya kau menukar nang bagus. Limbah bulik merenung. Apa maksud abah nih? Lalu Allah kirim ilham menerjemahkan pesan. Segera menceraikan istrinya itu. Karena menurut Nabiullah Ibrahim alaihissalam tidak cocok sama Ismail alaihissalam yang akan meneruskan siapa? Nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nur itu tidak sembarangan akan hinggap, akan bersemai. Maka dipilih perempuan yang benar-benar memang diridhoi Allah Subhanahu wa taala. Pada yang suku yang sama Nabi Ismail menikah yang kedua kali. Yang kedua inilah yang menurunkan Datu Kilab, Datu Qusay, Datu Ghalib
Abu Lahab termasuk tuh dilihatnya. Beberapa banjir, maka air jam-jam yang ada di zaman Nabi Ismail itu tertutup. Habis kada lagi di mana ajar bahasa Banjar tuh di mana le bahari pintangannya nih. Unda kada tahu juga. Lawas manang kala lalu daripada kakek Rasulullah bernama Kusai, tamimpi bahwa di situ ada sumur. Bapadah sidin tapi orang kada percaya, mustahil artinya di taras tanduh nih di tanah tandus ini ada sumur. Tapi sidin berkeyakinan bahwa itu pesan daripada Allah Subhanahu wa taala. Sidin tabuk sendiri. Sampai akhirnya mimpi itu mimpi benar. Wah, banyunya setelah datang nang mendustakan tadi penyungsunya pian mengambil banyunya. Coba aja mun di kampung tuh nang pina kada mendukung tuh bila ada orang berbagi pendahuluannya tuh. Pengalaman ulun bahari sekolahan. Bagan bakumpulan OSIS nih duit peringatan Maulid. Lalu marapur, guru ajar, kenapa? Si Anu kada mau bayar, ya biar aja. Cuma aku pesan dia sebuteng. Di hatinya tuh nah. Umpat makan kah kada kah? Menurut pengalaman aku, ini tuh penyungsungnya pada buhan nikam kena ambil, nang kada bayar tuh. Dijaga bubuhannya. Anak membuktikan teori nih. Sakalinya pian dasar bujur, pandahuluannya nang kada bayar tuh. Nah. Di mana ulun pengalamannya itu? Waktu ulun tinggal di Tanjung. Orang gotong royong mau olah rakit apa? Rakit bambu, gasan mandi. Masyarakat di gotong royong, menabangi haur, dilapis, dicucuki segala macam. Sehingga jadi sempurna. Ada satu warga, ini kalau warga sih dinin tahu. Kada turun. Ada ulun, nomor 1 nang turun, hendak merasai batang hanyar. Nah barangnya apa kan digawe dia handak-handak akan nyaman. Sekalinya turun si dinang kada umpat tadi. Ulun di dalam kamar halus, di dalam jamban nyaman juga lejar. Batang hanyar nih jar. Umadah urun lagi halus, dasar kada bau tak juga si din ini. Pendahuluannya pada nang lain turun kada, bejanguknya kada. Barang misalnya menuangkan banyu kah, hamunnya kada seorang misalnya kada ada apa na, kada ada tenaganya. Barang doa ini kada. La ilaha illallah, rupanya di dunia ini lengkap Allah menyediakan. Nah kayak itu tah. Sehingga saat ini air jam-jam itu sudah kita dapat nikmati. Biar nang kada haji orang datang haji, biar nang kada umrah orang datang umrah, kita sudah dapat alhamdulillah. Shallu ala nabi. Kata Nabi SAW apa? Ma'u zamzam masyurbabi. Air jam-jam itu apa nak dinyatakannya? Ada penyakit. Sudah ulun buktikan. Memang demikian. Jadi pian jangan lupa kalau datang ke orang datang berumrah disuguhi orang air jam-jam, maka bacalah doa yang diajarkan Rasulullah SAW. Apa? Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa shifaan min kulli da'in wa sokamin. Wah ini di botol jam-jam nang halus tuh sudah ditulisi orang, alhamdulillah. Nah, inisiatifnya ini nang bagus banget. Itu sebagian daripada rahasia mengapa Allah itu berselawat kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Di dalam Al-Quran ada 3 kalimat uswatun. Pertama di surah Al-Ahzab ayat 21. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumil akhir wa dzakarallaha katsira. Uswatun yang kedua terdapat di surah Al-Mumtahinah ayat 4 dan berikut di ayat 6. Dengan siapa uswah nang kedua dan ketiga? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qad kana lakum uswatun hasanah
fi Ibrahim walladzina ma'ahu. Sungguh terdapat contoh teladan yang bagus pada Nabi Ibrahim dan orang yang bersamanya. Yaitu siapa? Ismail, Siti Hajar. Itu orang-orang yang menjadi keluarga ideal. Pernah digoda oleh setan dalam rangka ingin melunaskan ibadah kurban. Penyembelihan terhadap Ismail alaihissalam. Iblis datang kepada Nabi Ibrahim. Mempan. Datang pulang ngelawan Siti Hajar. Mempan kada tahan. Datang pulang kepada Ismail alaihissalam sebagai na ampun diri. Nyawa hakun lah disembelih abah nyawa. Hanyar berdapat lan kuitan. Berapa tahun nyawa mana sih menggaduhi. Datang-datang anak nyembelih nyawa lah. Jar Nabi Ismail. Lebih dari itu akan aku laksanakan. Lalu diabadikan dalam ibadah zumroh. Kalau kita haji di sana ada melempar 3 jumroh, Jumratul Aqabah, Jumratul Ula, dan Jumratul Wusta. Itu sebagai mengabadikan. Sedangkan Siti Hajar yang berlari dari Bukit Safa ke Marwah itu diabadikan dalam ibadah sa'i. Pertemuan Nabi apa? Nabi Adam sama Siti Hawa itu adalah diabadikan dengan ibadah wukuf di Arafah. Bermalam di Muzdalifah untuk apa? Karena Rasulullah sebelum menuju Arafah bermalam di Muzdalifah. Nah, demikian seterusnya. Sehingga kedua nabi ini menjadi ikutan kita semua. Maka ditalkin ma khaliluka. Siapa kawan? Nah, kawan itu adalah Ibrahim abi. Ya. Man abuka ya. Siapa bapak ikam? Nah, Ibrahim abi. Ibrahim bapakku. Bapak siapa? Bapak agama. Bapak keluarga. Jadi keluarga ideal itu dicontohkan oleh baginda Nabi Ibrahim alaihissalam yang diteruskan kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaikat berselawat kepada Nabi. Allah pun berselawat kepada Nabi. Kalau Allah berselawat kepada Nabi apa? Memberikan rahmat. Kalau malaikat berselawat kepada Nabi apa? Adalah memintakan ampun. Kalau kita berselawat ke Nabi apa? Kita adalah meminta syafaatnya. Kata baginda sallallahu alaihi wasallam, man shalla alaiya sholatan. Siapa nang bersalawat sekali lawan aku, sallallahu alaihi asra salawatin. Maka Allah akan bersalawat 10 kali. Amun pian 10 berapa tak? 100. Amun 100? 1000. Amun 1000? Amun 1.000.000? Sebenarnya banyak. Kesimpulannya apa? Kita ini terhutang lawan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, lawan keluarga Nabi Ibrahim. Kenapa jadi demikian? Suatu saat Pak Ibu Aylah, Rasulullah itu kada mencontohkan gaya hidup mewah, kada hidup sugih, kada, tapi mencontohkan yarjullah wal yaumil akhir, bahwa kita kena cagar mati. Ada kan kada mati cagarnya? Semuaan jadi camat, calon mati. Akhirat pasti. Sidang Allah Ta'ala pasti. Berarti itu yang kita tuju. Lalu suatu saat malaikat Jibril menawarkan kepada Rasul melalui gunung berucap lawan Rasulullah, wahai Muhammad, kalau engkau mau gunung Uhud ini menjadi emas, akan menjadi emas. Gunung bertawar hendak menjadi emas untuk siapa? Untuk baginda Rasulullah. Napa jar Rasulullah? Kada.
Taulah pian rahasianya tuh kenapa? Umpama pian bulah beisi wadai sabuting. Lalu pian hendak bana memakan. Tapi mengganang anak. Tamakanlah pian. Karena mengganang anak. Rasulullah mengganang umat jadi kada menerima tawaran itu. Karena aja jesinda mengambil itu. Kenapa? Di akhirat kana untuk memberikan syafaat kegantiannya. Sidin ummati di yaumil masyar, memanggil umatku. Umat ini meminta syafaat kepada Nabi Adam. Kada kawa aja Nabi Adam. Unda banyak juga kesalahan. Nabi Nuh kada kawa juga. Nabi Musa kada kawa. Ringkas kata sampai Nabi Isa alaihissalam kada kawa. Jadi Nabi Isa coba pang datang kepada Nabi Muhammad SAW. Maka Nabi Muhammad memberikan syafaat. Pekolehan di mana? Pekolehan di dunia nang kada sidin ambil tadi. Sidin rela menderita. Kata Taib tahu Jakobian. Di Taib dihamputi orang pakai batu. Berdarah dari sidin. Datang juga Jibril. Muhammad. Nah. Sudah banu tangan kini lawan bumi. Lawan sayap malaikat. Atau sahatam. Hilang pahalanya. Jadi kalau salawat pamer. Kada apa-apa. Pajar bersalawat itu pina tampil mana. Dasar kayak itu. Kada apa-apa. Berapa minimal kita bersalawat bila hendak hidup nyaman? 500 kali sehari. Minimal. Bagi setelah sembahyang itu 100. Ini ulun ambil dari Al-Mukarram, guru Muhammad Rashad. Sidin ambil dari kakak Sidin. Apanya guru? Tunjuk Kadri lah. Nah di situ ijazahnya. Ulun ijazahkan berataan. Ulun menerima ijazahnya ketika Sidin babacaan dilanggar ulun. Mun lebih pokoknya salah-salah anu bersalawat aja pian. Tadi passwordnya Sidin sembahyang. Sembahyang jangan ketinggalan. Jadi sembahyang. Kenapa? Doa itu sembahyang itu adalah doa yang paling tinggi. Karena di situ semuaan ada doa. Doa supaya naik pangkat, supaya murah rezeki ada. Doa di antara dua sujud. Apa bacaannya anak? Apa bacaannya dua sujud? Ini anaknya Ustadz kah? Ustadz kalau ini maaflah. Ka anu mang kaji Ustadz kada. Awit muda. Masih bujang. Berapa umur? Mau aku sambat anak ada apa lah? Umur pian berapa gara? 30? Oh katuaan pian. Tuh. Ading aja lah. Anak ulun nang penuhannya situ nah. 30 berapa? 32. Jadi ading aja lah Ustaz lah. Sembahyang doa. Sampatakan itu bayar utang juga. Lawan Allah Ta'ala. Tadi utang kepada Rasulullah. Ini utang kepada 2 rakaat itu gasan membayar. 4 rakaat baru bahasa tambahannya. 6 hanya dapat tambahan. 8 paling abdol. Sampatakan mengerjakan sembahyang doa. Ini yang mondok nih lah. Sampatakan berdoa. Aku jar kada hafal. Jar surah walaili ijazah dan waduha. Alasan kul wa'uju berapa? Kul huwallah lawan kul apa? Kul ya ayyuhal kafirun. Amun dasar kol juga. Kol apa? Kolei. Kada kawa penyakit itu di harago. Ketiga, jangan lupa Bu, sampatakan mendoakan anak buah di tengah malam. Allah berjanji dalam sebuah hadis, Allah turun ke langit dunia di sepertiga malam akhir tiap malam, terlebih di malam Jumat. Jadi bapak dahai, abahnya maaf bener lah, kayaknya mbah tuntung tahajud aja nang biasa. Itu. Kenapa gak nang biasa? Kayaknya kan malih pulang kenapa jurang pina ada mandi tengah malam, anak sembahyang malam tadi mandi. Jadi abahnya harus paham nih toh, bila bini cagar menggawi sholatul lail sepertiga malam.
Nah, para aulia Allah mereka mengabulkan hajat sama-sama hajat itu setelah sholat malam. Apabila sampai di saat malam itu kita kada kau menggawi sholat, maka duduk barang bersalawat. Karena di belahan dunia ini para aulia Allah di permukaan bumi akan berdoa di malam itu. Kita umpat mengaminakan, insya Allah kita dapat doa daripada mereka itu. Ini yang paling ringan. Kiranya lah, padahalnya ayatnya berapa buting lagi belum nah. Tapi sampai jam 11:30 ulun sesuai kontrak. Nah, pertama apa? Bahwa Rasulullah adalah manusia sempurna yang wajib kita ikuti secara lahir batin. Jangan ada pengajian yang memedahkan sembahyang itu pensiun. Karena Rasulullah tidak pernah pensiun sembahyang. Meskipun ada ayat yang dipotong-potong. Misalnya fawailul lil musallin. Celakalah orang yang sembahyang. Anjar, celaka kalau sembahyang jar. As-salatu li dzikri. Sembahyang itu untuk mengingat aku. Bila sudah ingat cukup jar kada sembahyang. Itu bukan akan ada malah beberapa yang tahun yang lalu bahkan saat ini ramai pengajian-pengajian itu karena embel-embelnya adalah ilmu apa tadi? Kajagawan. Sing hajan itu. Menurut penelitian kenapa ada pengajian itu? Karena ada kitab Daqaiqul Akbar. Di Daqaiqul Akbar itu membahas Nur Muhammad. Di antara isi kitab itu barang siapa? Manusia nih. Masih berbentuk Nur Muhammad. Apakah pada nama Ahmad? Apakah pada nama Muhammad? Maka api neraka tidak akan membakarnya. Jadi orang cukup belajar tentang kalau berdiri alifnya, kalau duduk mungkin dalnya, kalau sujud mungkin apa namanya, demikian. Belajar itu lalu kada bersusumbayang lagi kena neraka, kada apa neraka, kada tahan. Tapi kada dilanjutkannya, apa lanjutannya? Fabadallahu bil khinjir. Allah menggantikan manusia yang berwujud Nabi Muhammad, Ahmad dan Muhammad tadi dengan bentuk khinjir apa? Babi. Surung pian 100 babi di lahapnya Allah. Itu penghormatan neraka kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu nang dikaji orang kada bahasa sembayangan tuh. Bah, iya benar tuh Bang sudah. Nang lain belum sampai. Nang lain belum sampai, inya tuh bang nang sampai. Jadi kita ini kalau hendak belajar mencari guru, diitihi lo potongannya. Pertama apa? Bila seorang guru tuh datang ke kampung itu menjadi rahmatan lil alamin, nang kampung tuh asalnya berpecah belah menjadi satu. Bukan sebaliknya. Orang asalnya rukun datang siden hancur. Bakar kelompok-kelompok. Itu guru nang kada kawa diikuti. Nang kedua. Kalau ilmunya tuh bujur dia sampaikan terang-terangan. Jangan sampai memilih nang belajar di tengah malam. Kena anak pian bulik bederamben. Taulah bederamben. Bapak kolehan. Diantup tuan gurunya sekalinya. Kenapa? Karena mengaji tengah malam, kadang mengaji nang bajur bang, nang itu. Itu ada dalam kitab Guru Nawawi Nagara pembahasannya itu. Di bahasan apanya Durratun Nafis. Sidin menerjemahkan dan Sidin mengulas itu kembali. Jadi cirinya apa? Guru yang kita, jadi salah nang diumpati, jalan kada sampai. Ikuti yang sudah terlihat berkah ilmunya. Terlihat sudah apa karamah hidupnya itu. Orang-orang dulu cirinya di mana? Di mana Sin usahakan bukan untuk Sidin tapi untuk generasi-generasi berikut. Sampai di sini ulun mohon maaf, salah dan hilapnya ulun mohon diampuni. Ujar pantun apa? Pinang anum barangkap-rangkap.
Pinang tuha berondon-rondon. Cakep ya. Kalau di Jakarta cakep. Aja anak jadi orang Jakarta ulun ulangi. Pinang anum berangkap-rangkap. Pinang tuha berondon-rondon. Lawan nang anum ulun meminta maaf. Lawan nang tuha ulun meminta ampun. Wallahu wafiq ila aqwamit thoriq. Wabillahi taufiq walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.